Sì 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 no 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 che che perché perché oh che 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 a a che che i can't even more qr No, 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 no non Look at the top and a my brother I'm not going to be a f***, nil Wow I'm going to be a bitch, son of a boyfriend Ok Vieni a fare un po' di nuovo Ah, poi limite Mi gott Rrrrrrrrrrrrrrr È fanzo No Oh Prefetto a tutti Prefetto a tutti Prefetto a tutti Ah, ti ho che ti mi ha fatto C'è quando la toalla è muata Maggiù che ti grabo Foda Alex Guillem saluda la camera Saluda Guillem Mi perra puta Me estoy grabando